بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай кхеллах лаьцна жима дуьйцур ду вай, судейство ю-кх иза. ТӀаккха и кхел, иза еш волу саг муха хила веза, цунах доьзна цхьа коьрта долуш долу хӀуманаш хьахор ду вай, вайна ца хиъча йиш йоцуш долу. ТӀаккха и кхел вайна ма-хаари, дӀо паччахь гӀоттош санна, амир гӀоттош санна, шен бехказлонаш ю и кхел еш волу саг а, нахана юкъахьа, кхел еш волу саг а, цунна а шен бехказлонаш ю, шен условиш ю. ТӀаккха Ӏеламнаха и кхел еш волу саг а уггар хьалха боьрша саг хила веза аьлла иза. Боьрша саг хила веза, то есть хилла ваьлла боьрша саг хила веза иза. Бер а хила йиш йолуш вац, я зуда а хила йиш йолуш дац, я хӀун олу цунах, кхин хӀума а хила йиш йолуш дац, то есть юккъахь а хила йиш йолуш вац. ТӀаккха иза, хӀунда аьлча Ӏеламнаха зудчунна хьал, хьекъал кхоччуш дац боху цунна. Хьекъал кхоччуш дац, цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьекъал а, дин а кхоччуш хуьлуш бац и зударий аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела уьш зударий нахана юкъа кхел еш гӀоттош бац. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха и зударшах доьзна долу хӀуманаш, зударшна бен ца девзаш долу хӀуманаш, и, то есть, цара шайн тешалла дан йиш йолуш йолу хӀуманаш юкъахьа гӀотто мегар бу аьлла уьш, Абу Хьанифас, масалан. Амма дукхах болу Ӏеламнаха магош дац зуда цхьанна кхел тӀе гӀоттар. Цхьанна кхел тӀе гӀоттар, Дала: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض», боху. И сийлахь волчу АллахӀ Дала боьрша нах тӀегӀиттабина зударшна боху. Зударшна тӀегӀиттабина и АллахӀ Дала, и цхьаберш вукхарел гӀолехь бина боху Дала. То есть боьрша нах зударшел гӀолехь бина боху Дала. ТӀаккха цунах царел а, то есть царна тӀегӀиттина бу-кх уьш, зударшна тӀегӀиттина бу, хӀунда аьлча зуда аслунгахь боьрша сагах хьаеккхина ю. Иза цунна гӀоьнча ю иза. Иза цунна гӀоьнча ю иза. Массо а хенахь иштта хилла а ю иза. Цунна синтем бу иза. Амма иза коьрта хуьлуш дац. Зуда коьрта хуьлуш яц. Зуда коьрта хиллехьа, Делан Элчано ма-аллари, Ӏалайхиссалату вассалам, дакъаздаьлла къам аьлла-кх цо шайн гӀуллакх зударшка дӀаделла болу аьлла. ТӀаккха зударшка вай гӀуллакх дӀаделча, вай къам дакъаздала кхерам бу цунах. Герга ду цунах. И башхалла яц шуна цигахьа, юьрт хилийла цара цуьнга дӀаелларг, пачхьалкх хилийла цара цуьнга дӀаелларг, я шен цӀено хилийла цара цуьнга дӀаделларг. То есть боьрша сагана тӀегӀуьттина иза елехь шен чохь а даже, и доьзал хӀаллакьхилла бу шуна. И цундела башхалла яц цигахьа, и зуда коьрта тӀе яьллачул тӀаьхьа, коьрта тӀе яьллачул тӀаьхьа и гӀуллакх галдаьлла дезаш ду. Иштта хьал ду дуьххьара условие, иза боьрша хила веза элира вай кхел еш волу саг, судья. Цул тӀаьхьа и ша хьекъал долуш саг хила веза олу Ӏеламнаха иза. Хьекъал, не то что просто хьекъал разумный, а именно сов хьекъал долуш хила веза олу кхел еш волу саг. То есть цхьа ира хьекъал долуш олу цунах. И ира хьекъал долуш хила веза иза, цхьа хӀуманна сиха тӀаьхьакхуьуш хила веза иза, дӀа тӀехьаьжча саг вевзаш хила веза иза, тӀаккха цхьа гӀопал хила ца веза иза, гӀопал хилча а дика дац иза, тӀаккха и иштта хила везаш ву олу, то есть ира хьекъал долуш хила везаш ву олу кхел еш волу саг. ТӀаккха кхоалгӀа дерг цара хьахош дерг иза паргӀат хила везаш ву, лай хила йиш йолуш вац нахана юкъахь кхел еш. ХӀунда аьлча кхин лай шен дегӀан да вац, тӀаккха и нахана тӀехьа хьукам дан иза илла-билла бакъо йолуш вац, цундела даже и лай кхоччуш, масалан, цхьаволу лай хуьлу-кх дакъанаш царний паргӀат ваьлла. Цхьа ах паргӀат ваьлла хуьлу, цхьаверг ах сов паргӀат ваьлла хуьлу. И цунна а даже кхел ян йиш яц, нахана юкъахь цо полностью иза паргӀат валлалц. И паргӀат ваьллачул тӀаьхьа иза цул тӀаьхьа уже къеда гӀотто йиш йолуш ву иза. Цул тӀаьхьа и къеданна бехказлонашаха ислам дин ду олу цара. Керста верг гӀотто йиш йолуш вац нахана юкъахьа кхел ян. ТӀаккха Дала Къуръан чохь: «ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا», аьлла Дала. И АллахӀ Дала керста нахана бусулбашна тӀехьа цхьа а пачхьалкх делла дац шуна аьлла. То есть керста саг бусулба сагана тӀе гӀоттош вац шуна боху Дала. ТӀаккха и цундела даже керстачарна юкъе а керста верг гӀотто йиш йолуш вац кхел ян. Масалан, вай пачхьалкхехьа цхьа керстачеран гӀала ю-кх, масалан, вайна налог хьалуш Ӏаш болчарах. Ткъа царна юкъахь даже царна кхел ян саг, церан разборкаш решать ян саг гӀотто йиш ю боху церан, просто иштта муха оцунах суд йоцуш разборкаш хуьлий, тӀаккха авторитеташ, эр дуй вай цхьа иштта, просто цхьа простой цхьа юкъахь долуш долу хӀума. Амма суд еш хилча, кхел еш хилча, именно как судья, гӀотто бакъо йиш йолуш вац керста, даже керстачарна юкъахь бусулба хила везаш ву иза. И цундела иза Ӏеламчу наха гӀоттош йолу шартанах шарт ю, и судья, къеда бусулба хила веза аьлла. Цул тӀаьхьа пхиъалгӀа цара олуш дерг, и къеда дика саг хила веза олу вай, хьалха паччахьна, амирна хьахдира иза, и къеда дика саг хила везаш ву, къинош летош хила йиш йолуш вац, бакълуьйш хила везаш ву, зинаш деш хила йиш йолуш вац, цхьа сомнительный саг хила йиш йолуш вац, тӀаккха тешаме хила веза, тӀаккха и муха цунах къонахалла дохош долу цхьа Ӏам хила йиш йолуш дац-кх цуьнгахь. Къонахалла йина, цхьа товш доцуш долу хӀуманаш леладе йиш яц цо, я цунна къонахалла дохош, цхьа оьсал хӀуманаш эр дуй вай, цхьа оьсал хӀуманаш леладе йиш яц цунна, прическа хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла, лелар, тӀедухар. И оьсал хӀума лелош саг валахь, иза къеда гӀотто йиш йолуш вац, хӀунда аьлча наха лара везаш саг ву иза. ТӀаккха ялло дерг иза заьӀап хила йиш йолуш вац, иза, то есть бӀаьрзий, къорий хила йиш йолуш вац-кх иза. БӀаьрзий, къорий ца хилчхьаний мегаш ву иза, хӀунда аьлча цуьнга бӀаьрзий хилча я къора хилча, цуьнга я ла а догӀур дац шена тӀевеана волу саге, кхел ян тӀевеана волу саге, я гур а вац цунна, масалан. ХӀунда аьлча бӀаьрселла чӀогӀа йоккха Ӏалашо йолуш ду кхеллан тӀехь. И цундела иза, масалан, тӀехьаьжча дукха хӀума девза оцу къедан, масалан, дукха хӀума девза цунна, дӀахьаьжча, хьахьаьжча, наха лелош долу, наха къамел дар, уьш эгабар, церан бӀаьргаш дӀасаидар, цу хӀуманна тӀехь чӀогӀа тидаме хуьлуш ву-кх иза. И цо цунна гӀо деш ду. И тӀаккха цундела бӀаьрзе хилча мегар вац олу иза Ӏеламчу наха, бӀаьрзе, къора хилча. Амма ша иштта дегӀаца заьӀап иза валехь, масалан, ког-куьг доцуш хуьлийла иза, я инвалид хуьлийла иза, инвалидный кресло тӀехь волуш, дегӀ лелаш доцуш и так далее. То есть иштта хилча цигахь галдаьлла хӀума дац, но гӀолехь дерг иза дегӀаца маьрша волуш верг, дегӀ дика долуш верг хилар ду олу, хӀунда аьлча нах озалур болуш цунах. ТӀехьаьжча муха оцунах цхьа, тӀехьаьжча хаза доккха дегӀ долуш, товш волуш хилар дика ду олу къеда, хӀунда аьлча нах цунах кхийра безаш бу. ТӀаккха тӀаьххьара цара хьахдинарг оцу къедангахь хила дезаш долу сифаташах иза Ӏелим саг хилар ду. Ӏелим саг воцуш волу саг къеда гӀоттош вац. ЖахӀила къеда гӀотто йиш йолуш дац вай. ТӀаккха Ӏилма, хӀун Ӏилма хила деза цуьнгахь аьлча, шарӀанца доьзна долу Ӏилма хила деза цуьнга. И шарӀан долуш долу Ӏилма Ӏеламчу наха дукхахболчара диъ декъе доькъуш ду. То есть шариатские знания эр дуй вай. И шариатский Ӏилма диъ декъе доькъу, уггар хьалха цунна Къуръан довзар ду. И Къуръан довзар, дагахь хаьа цунна иза, цу чохь дерг, дӀакъевла долу аяташ, дӀакъовлаза дерш, общий дерш, обобщённый дерш, обобщённый доцурш, то есть и Къуръанца доьзна долу хӀума дуй, и девзаш ду-кх цунна. То есть Къуръан вахьдорсар бахьанаш и так далее. То есть цхьадолу аяташ вахьдорсар бахьанаш. И иза Къуръан Ӏилма, Къуръанца Ӏилма хила дезаш ду-кх цуьнгахь. ТӀаккха и цул тӀаьхьа суннат довза дезаш ду цунна, Делан Элчан суннат довза дезаш ду цунна, и Делан Элчан суннат довзар, иза цунна хьадисаш довза деза цунна, дагахь хаахь, ца хаахь довза дезаш ду цунна уьш. ТӀаккха и хьадисан тӀехьа, то есть хьадисана достоверность, слабость, кхидерг, и именно цуьнца доьзна долу хӀума довза дезаш ву иза. Цул тӀаьхьа Ӏелимаш наха хьахош дерг иза Ӏилманца, иза иджмаӀ ю, то есть Ӏелимаш наха барт хилла долу хӀуманаш дуй хьалха. Ӏелимаш наха барт хилла долу хӀуманаш, тӀаккха и иджтихӀад хьокъехьа, то есть ши иджтихӀад дан йиш йолуш йолу меттиг, дан йиш йоцуш йолу меттиг йовза езаш ю-кх цунна. ТӀаккха и диълагӀа долу, цуьнгахь хила дезаш дерг иза фикъхӀ довзар ду. ФикъхӀ ца девзаш волу саг къеда гӀотто йиш йолуш дац вай. ФикъхӀ ца девзаш волу саг къеда гӀотто йиш яц. ТӀаккха иза и фикъхӀанца, то есть и фикъхӀ бохург ду, цхьадолу хӀуманаш сравнивать дан дезаш хила мега цунна. Далил долуш, доцуш, хьалха деана, тӀаьхьа деана, то есть и усул фикъхӀ, фикъхӀ а довза дезаш ву иза. ТӀаккха и оцу вай дийцина долу хӀуманашца, то есть Къуръан, суннат, иджмаӀ, то есть Ӏелимаш наха хилла барт, и фикъхӀ цунна девзаш хилча, иза уже, иза вай къеда гӀотто йиш ю. ТӀаккха иза оцу балха болх бан йиш йолуш ву, иза нахана юкъахь кхел еш. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазига дина долу къамел ду-кх иза. Делан Элчано, Ӏела, радияллаху Ӏанху, Йемене вахийтина цо, МуӀаз а Йемене вахийтина цо. ТӀаккха МуӀаз вахийтинчу хенахь МуӀазица къамел дина, экзамен йина цо МуӀазина, а Ӏелина ца йина цо экзамен. Иза Ӏелимаш наха паччахьга юхадоьрзуш ду олу. Иза, масалан, цунна вевза-кх иза билггал Ӏилма долуш вуй, тӀаккха иза муха оцунах, что он достоин для этой работы, иза цунна хаахь, цо экзамен йоцуш дӀавохуьйту иза, масалан. Ӏела ма вахийтара, радияллаху Ӏанху. Единственное, цо Ӏелига дина долу весет хӀун ду, إذا حضر الخصمان بين يديك فلا تقض لأحدهما حتى تسمع كلام الآخر, аьлла-кх цо, Тирмизи чохь деана долу хьадисехь. Хьуна ши саг хьуна тӀе хьатӀевогӀахь, шайна ши-шинна юкъахь кхел е аьлла, цу шинна юкъахь хьукам ма делахь, шинге а ладогӀалц аьлла-кх цо. Шинге а ладогӀалц аьлла. И весет ду цо Ӏелина динарг. А МуӀазига хьаьжна иза. Муха цунах, мел кийча ву МуӀаз. Нахана юкъахь кхел е мел кийча ву хьаьжна-кх иза. Цо цуьнга хӀун аьлла? Я МуӀаз, аьлла цо, Йемене дӀавахачу хенахь, بم تحكم аьлла. Нахана юкъахь муха йийр ю ахь кхел аьлла. ТӀаккха цо аьлла, аса Делан жайница, Къуръанца кхел йийр ю ша аьлла. ТӀаккха Къуръан чохь хьуна хьукам кара ца дахь хӀун дийр ду ахь аьлла Делан Элчано. ТӀаккха хьан суннатца йийр ю ша кхел аьлла. ТӀаккха шен суннат чохь хӀума ца карадахь хӀун дийр ду ахь аьлла цо цуьнга. أجتهد برأيي аьлла цо, тӀаккха иджтихӀад дийр ду ша аьлла. То есть къахьоьгур ду ша, хьожур ву ша аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хастам бу-кх сийлахь волчу АллахӀна, шен элчано вохуьйтуш волу элча, цунна аьтто бина оцу бакъонна тӀехь аьлла. То есть Дала ша вохуьйтуш волу шен накъостана кхетам белла АллахӀна хастам бу аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаставина-кх иза. ТӀаккха цунах, то есть он прошёл экзамен. Делан Элчано цунна йина йолу экзамен, он прошёл, и Делан Элчано дӀавохуьйтина иза. ТӀаккха кхин Ӏеламчу наха цу юкъахь хьахош дерг хӀун ду, и тиларчу юкъахь болуш болу нах буй, масалан, хьадис, то есть хьадисашца иман диллина боцуш болу, то есть хьадисашах ца тешаш болу нах, я, муха оцу нах, цхьа зохирийча олу царах, то есть къияс, сравнение шу между далилами, и къобал ца деш болу нах хуьлийла уьш. Я зохирийча боху хӀун ду, они, например, верят, берут прямой текст из Корана и Сунны и не смотрят, не сравнивают эти хадисы друг с другом. ТӀаккха цара, всё, масалан, Делан Элчано зина деш верг кафир ву аьлла, то есть зина деш верг бусулба а волуш цо иза дийр ма дац аьлла, значит, и хӀун бохург ду, иза кафир ву бохург аьлла цара. И цунах кхечу хьадисашка ца хьовсуш, кхечу аяташка ца хьовсуш, иза бусулба хилар гойтуш долу аяташка. И цунах, и царах зохирийча олу, иштта болу нах кхел тӀе гӀитта бан кхераме бу боху цара. ХӀунда аьлча цо, масалан, ваха а вахана, шен кхетамца, шен харц кхетамца ваха а вахана, нахана юкъахь хьукам дина, иза цо зулам дийр ду цигахь. И цундела и хӀума ларъе дезаш ду, къеда гӀоттош волу сага цӀена Ӏакъидат тӀехь хила везаш ву. Ӏакъидат боху хӀун ду, даже фикъхи направление юй цунна, фикъхи направление цӀена хила езаш ю-кх цунна. ХӀинца и фикъхи направление цунна дика ца хилахьа, иза цо нахана юкъахьа харцо лелор ю цунна. ТӀаккха юха Ӏеламнаха хьахош дерг, масалан, и къеда дӀагӀотточу хенахь цуьнга цхьа условиш ма гӀиттий олу Ӏеламнаха. Ахьа ШафиӀи мазхӀабехь дийр ду ахьа хьукм, ахьа Абу Хьанифа мазхӀабехь дийр ду ахьа хьукм бохуша, как бы иза зажимать ма ве боху Ӏеламнаха. ТӀаккха цхьайолчу меттехь ШафиӀи мазхӀаб лелош далехьа, масалан, вайн Нохчийчохь ШафиӀи мазхӀаб ду, и ШафиӀи мазхӀаб царна хьукм дан йиш йолуш ву иза. То есть цу чуьра ара а ца волуша хьукм дан йиш йолуш ву. Но иза дӀагӀотточу хенахьа цунна шарташ гӀитто йиш яц боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча иза, масалан, иза муджтахӀид хила веш ма вай иза. ТӀаккха иза муджтахӀид хилча, например, раз аьлла цо иджтихӀад дина, Абу Хьанифа мазхӀаба гӀолехь хийтахь цунна, масалан, цхьа в определённом вопросе. Я ШафиӀи, я Ахьмади мазхӀаб гӀолехь хийта цунна, и цунна иштта меттехьа, и шена билгал даьллачунна тӀаьхьаваза веш ву къеда. Иза шена билгал даьлла долу бакъо юй, бакъо. Оцу бакъонна тӀаьхьаваза веш ву иза. ТӀаккха и цундела иза оцу хӀуманна тӀехь дӀаваха веш ву. Шена ша тӀекхаьчча волу хӀума нийса хеташ дерг дуй цунна. Вай бохург дац иза Къуръан чохь, суннат чохь дан а долуш шена хетарг леладе. ХӀан-хӀа. Къуръан чохь и суннат чохь и цунна карадахьама, илла-билла цунна тӀаьхьаваза веш ву иза. Амма цо, масалан, цигахь ца карадича, хӀинца иджтихӀад дан дезаш меттиг хилча, цо шена билгал даьллачунна тӀаьхьаваза веш ву иза. Амма цунна иза условиш гӀиттош, иза зажимать ван бакъо яц, даже иштта условиш гӀиттича, иза кхочуш хир дац боху Ӏеламнаха. Кхочуш хир дац, то есть и къедалла цунна дехьа а дер дац боху, масалан. Хьо дӀагӀуттучу хенахь Абу Хьанифа мазхӀабехь бен кхел йийр яц цунна аьлла, масалан, олу-кх цуьнга. ТӀаккха иза кхочуш хир дац олу. Иштта хьал ду. ТӀаккха и дӀагӀотточу хенахьа, и къеда дӀагӀотточу хенахьа вай хьалха ма-эллари, эмир дӀагӀотточу хенахьа, вазир дӀагӀотточу хенахь дийцар-кх вай, цо оцу и дӀагӀоттош волу саго, паччахьо или цунна лекхахь волчу волу саго ала дезаш ду цуьнга иза, аса хьо дӀагӀоттош ву хьуна аьлла, я кехат дахьийта дезаш ду цо цуьнга. ТӀаккха, ну, билгал дан дезаш ду-кх цо иза. Билгал дан дезаш ду цо иза кхеташ волчу маттацани. То есть аса хьо дӀагӀоттина хьуна, хьо, масалан, къеда ву хьуна, хьо окху гӀалан къеда ву хьуна, я хьо окху паччахьна къеда ву, окху мел йолу паччахьаллан къеда ву хьуна хьо, я цхьа, масалан, никахь тӀехь къеда ву хьуна хьо, я хьо ахчанаш тӀехь къеда ву хьуна хьо, аьлла, цо билгал деш ду цунна. Я цо иза как бы полностью паччахьалла дӀа а луш, воккха къеда гӀотто цо иза, главный къеда гӀотто цо иза, я цхьа определённый хӀуманна тӀехь къеда гӀотто цо иза. Но иза билгал дан дезаш ду, цо билгал дан дезаш ду иза, вукхунна билгал дала дезаш ду иза, тӀаккха и вукхо иза окху билгал динчул тӀаьхьа къобал дан дезаш ду иза. Къобал динчул тӀаьхьа бен иза къеда хуьлуш вац. ТӀаккха и, масалан, и дӀагӀоттош волу саг хӀинца, масалан, паччахь ву, и ша дӀагӀотто лууш волу къеда вуй, масалан, иза цунна и гур хьалха Ӏеламнаха вовза везаш ву боху, оцу сифаташцани, вай дийцина долу сифаташцани подходить деш ву иза я вац, и къеда, масалан. ТӀаккха цунна ца вевзахь, иза, цунна бакъо яц иза гӀотто. Иза гӀоттича, гӀоттина лоруш а вац боху. Иза цунна вевзаш вацахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа и цо билгал дан дезаш ду цунна, именно на какую работу иза дӀагӀоттош ву. Пачхьалкхан, я областен, я юьртан, я гӀалан, я цхьа определённый теман, муьлхачу хӀуманна тӀе гӀоттош ву аьлла, иза билгал дан дезаш ду цо, иза билгал ца дахь тоже лоруш дац иза. То есть цунна ша ца хаахь, муьлхачунна тӀе ша гӀоттина къеда ву. Ца хаахь цунна ша юьрта къеда ву ша, я гӀалан къеда ву ша, ца хаахь цунна, масалан. Иштта меттехьа кхочуш хир дац боху цара иза. ТӀаккха и цул тӀаьхьа Ӏеламнаха олуш дерг хӀун ду, иза нахана хаа дезаш ду иза. И къеда вуй, нахана дӀахаийта деза боху иза. Нахана хууш а доцуш къеда хуьлуш вац боху. ТӀаккха иза, то есть вовза везаш ву-кх иза. Вевзаш воцуш къеда хуьлуш вац. Иза Ӏеламнаха цу бехказлонаш юкъахь хьахдина иза, иза вовза ца вевзича, нах цунах и гур хьалха кхерар бац, я цунна муьтӀахь хир бац. То есть и ша дӀагӀоттина лоруш ву иза паччахьан гергахь, но исполнение яр дуй, иза бакъо яц цунна, и нах цунна муьтӀахь хиллалц. И нах цунна муьтӀахь хила нахана иза вовза веза боху, цундела иза дӀакхайкхо дезаш ду, яра къеда хӀоттийна ву шуна, масалан, яра окхузахь къеда ву шуна аьлла, эцу меттехьа иза дӀагӀуттуш лоруш ву. Цул тӀаьхьа, масалан, и дӀавалахьа, масалан, дӀавала йиш йолуш ма ву и шен лаьа. Паччахь дӀаваккха йиш йолуш ву, и шен лаьа дӀавала йиш йолуш ву иза. Но дӀавалар дика дац олу цунна Ӏеламчу наха, я дӀаваккхар а дика дац олу. ЦӀа дӀахӀоттийна ваьллий, хӀунда аьлча доккха аманат ду иза, нахана оьшуш хӀума ду иза, тӀаккха цуьнгара цхьа бахьана дацахь дӀаваккха. Я дӀавала бахьана цунна дацахьа, дӀа ца валар гӀолехь ду боху. Амма, масалан, ша дӀаваьккхинийла а хууш, масалан, тахана со дӀаваьккхи-кх, ас ваха а вахана, айса долийна долу дела чекхдеккхи-кх тахана, масалан. Со дӀаваьккхинчул тӀаьхьа, сайн хаа хууш. И сан гӀуллакх ас чекхдеха, ас тахана дина долу хьукма кхочуш хир дац боху Ӏеламчу наха. То есть его надо будет уже переводить на другого судью и опять же делать хьукм. ХӀунда аьлча со уже, со дӀаваьккхина вуйла а хууша, аса дина долу хьукм ду боху иза. Амма дӀаваьккхина вуй суна ца хаахьа, со балхахь вуй ца хууш, масалан, хьукм ди-кх аса, обычно болх беш ву со, но приказ уже хьадеана хилла со дӀаваккха аьлла. Но ас хьукм дина-кх тахана, оцу тӀехь уже Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу, иза лоруш хир ду, дац аьлла. Цу тӀехь вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.